Tháinig deiscéal amach le déanaí faoin crotach leis an líon is mó sicíní cleaitithe ó 2017, a bhuí leis céim cuimhnithe a bhí ar bon ag an tSeirbhís páirceanna náisiúnta agus Fiadhúlra. Nuacht dhearfach atá ann don crotach dar nó ach tógan iarachtaí cuimhnithe go leor ama. Bunaíodh an scéim thart ar 7 bliain ó shin, agus is í seo deireadh na scéime mbliain. Tá úsáitiú his taachtamach an taachtain caite, agus tá deascéad a bhaint leis. So i mbliain tá sé risagrainn gur éire le 18 áilta nó sicíní óga a bheith tóca in Éirinn nach maithe rud é sin. Dar nói seo tús agus tús dearfacha as dar nói tá bhd níos mú dhéanamh agus ní dearna scéad é fós. Caithimís iirecht cosint agus aróthirt don nádúr go háirithe gur éon agus phlandaí agus anmhaithe ar nós an crotach is éon locáilecha agus muna dugan muid aradóibh agus muna eolamáimís codas marachtáil ar scá chéile. Seans nach mai an crotach agaid agus bhí sé fógartha cúpla bliain ó shin go mbeadh sé mbeadh le láin 55 nach mbeadh sé léir de hiile. So mór an n-oibre siad a chá deascéal dar nóí há rudí a gathhrú. Seo cúpla nudait má háú dírig an crotacha aithint agus tú ar an gladach. An bhd a tú lorug ná éonsach mór dain sais dúrán le ghob mór lúbtha casa síos agus cotsa fada ar. Is cí tú mór an gladacha don chuid smú I ggéthe pártáin, I ggéthe raga, I ggéthe loga ach ar an bartach freisin ar siad a tógáil clinne, a tógáil alta, déanann siad a neadacha ar an talamh ar an bartach I hen. Is braín na sicíní óga díreach ar nós cailach, ar nós más, so díoch túí, ceapá go meachta breanú ar cailach. Aislíonn go na bháin, nuacht Cúla4, Bhíothas.